pherangke abitung aphan akero pilo. Lapen kopi athesi pini itum press meet pini nangchophan nangkok ma. Sonthom athepi pensi nelitum press meet pini chophan ponlo. Number isi abangke lahelo, kedamtang arni tarik 24 Kakojan along inut akorte Ronghang sangho aphan pangthek thekthe atum apran karmudet aputhak. Pen hini abangke kedamtang arni elected member mate inut EM alangli pherangke atum aphan kiputot, lapen kethom abangke nelitum APHLC workers atum aphan vo-ok kechojor han kechojor atum aphan Horensing Bey kiputot aputhaksi nelitum rat aphan social media ahoi pen kapachini kangtung mate hala kiputot atum aphan kipu kangtung, kepaklar kangtung. Laso alamthesi pini nangtum aphan press meet abang nanghanglo. Ningduk meme alam, kedamtang tarik 24 arni Karlitang Ruelson Ronghang aphan pangthek thekthe atum alangli methang agari along chaku pen tokthurthursi alangliphan apran armudetlo. Lasi lapuson sai langno keklem atum aphan prapjin pen nep ingnang nangji. Ruelson Ronghang akehai aphan keklem asonthot alanglitum aphan sitame aron ateng pen ingsai pivek nangji pusi nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen kachiningri. Athema alangli inut Karbi angbong pen inut asongja, itum angbong alangli sonson a-ok ingtang kring abotor keso un-e kavepin pensi apran dam nangji abangke lake Karbi akhei aphan mate itum inglong akhei aphan kanghok thepik hangjanglo. Sitame isi ningduk meme alam abangke lahelo. Nelitum kachini dam ateng pulo tangte Ruelson Ronghang, Karlitang Ruelson Ronghang alangli ke BJP a-party along alangli Yuva Morcha secretary si alangli keklemdun pusi nelitum birta longdun. Sitame pini arni an sita BJP Yuva Morcha pen, BJP a-party pen alangli aputhak ingtang kring pen justice kehang pibang avedet abangke nelitum ningduklo. Alangli inut a-Karbi pu pen ajoksi pini alangli apharman nelitum lam ningjelo. Alangli ke BJP alongsi do. Nelitum ke APHLC. Tevoiphit sita rat aphan itum klardak alam pen arnivang ningjeverlo. Nelitum ke inglong akhei do-an aphan ke ajat a-party along le do pu sita kachinghon abangke nelitum ke dovek binonglo. Lasi alangliphan justice pipe tiktak ke nelitum arjap dum thipji. Justice abang pivek nangji. Lasi kopi apotsi pini arni an sita BJP pen thang step kedeng avedet ma? Jongsi alangliphan, alanglitum pen, alangtum a-party alongsi chelangdunlo sitame justice anta palong pithekthe pulo tangte lake therak meme alam pu lake, ningduk meme alam pu lake. Nelitum thekdam longver. BJP along kedo Yuva Morcha lapen ST Morcha atum, ABVP a-youth atum pini khei akesung along atum ase angtong chibidun haihe, kopi apotlo lake. Nelitum ahin pen thedung a-question lo lake. Non chot lapu kali. Kedamtang PGR VGR along sitame Karbi asongja pu atum aphan Bihari atum apran karmudetji aphansi avi aphik pabulo. Sitame halaso sita alanglitum ke BJP along kedo Yuva Morcha lapen ST Morcha atum lamthe si chepaklangdun haihe. Lasi lapuson abangke chokchedetji, athema alanglitum ST Morcha atum sita inglong akhei aphan keraikom aphansi labangso morcha ke kaselamlo ke. Kopi apotlo? Khei kesung ahut, inglong akhei kesung ahut alanglitum arjap nanghedet, lamthe si ningje nanghedet ke. Langdam pulo tangte kedamtang la PGR VGR alam ke ahut sita KSA atumsi Areng keso. Nelitum ke APHLC atum ke tanong pulote party isivet kali. ASDC, KSA pusi nelitum birta kelong. Bel halabangso alam ke ahok lo. Ta party ke nelitum ke isivet kali. Tivoiphit sitame rat det chinilo. Alanglitum kesung ahut nelitum aphan komane ASDC asongja pen nangkehang, nanghangsi nangcherapdun nangji pu alam ke ave. Sitame nelitum Karbi akhei si kesunglo pu nelitum arjulongsi Sar J I Kathar pen nangpingkhasi ilitum cherap chetodunvek nangji pusi nelitum APHLC do-an nelitum alangtum along arjapdunlo. Lasi nelitum APHLC party pen ke nelitum politics le kepathe kali, khei si kepathe, longri longpat si kepathe. Lasi pini BJP along kedo Yuva Morcha lapen ST Morcha atum an sitame nanglitum ahok lo tema, hadak arpu dolo, klemdunlo. Sitame khei kesung apor ahut ke, longri kevir ahut ke nanglitum arjapdunvek nangji, nanglitum chesongdunvek nangji. Lahelo nelitum ahin pen kepu angtung abang ke. Methang chipupo, ST Morcha pu chipupo, ST Morcha along president, ST Morcha along vice president, a secretary pu chipupo. Ason ason atum arpu enlo sita khei kesung ahut jongsi nanglitum arjapdun thekthe pulote nanglitum arpu kedo pen kopi alelo. Lahelo alam abang ke. Lasi nangtum aphan kachiningri kangtung ke lahelo. Khei kesung ahut abang ke nangtum politics pathethedet nangji. Khei si pathe nangji. Lapen number hini alam kipu angtung abang lahelo. Kedamtang arni inut elected member akehai Surjya Rongphar media aphan junut dak alam pen kangton abang ke lake nelitum ahin pen tame ningduk chepaklanglo. Lapen lake therak meme alam. Alangli inut EM, executive member, sema angho pen pherangke aphan ingcham amonit lo puke puke, lake therak meme alam, lake unparliamentary words lake. Lasi chokche lason ke. Pi apotlo, pherangke atum freedom of speech ave ma? Si alangli langdam pulote alangli ke Article 19(1)(A) kangdilo. Itum freedom alam keningje aphan itum aphan arai tangpi ke. Kopi apotlo alangli lason keningje ke te. Pherangke kopi apotlo lason kangton ke lake. Non chot la kali. Abatai batai la BJP atum. Inut alangli men koson mate Kangbura Killing di. Kangbura Killing akehai alangli ta inut MAC lo ke. Alangli mata pherangke aphan kangton, pherangke aphan kiputot pen ajoksi alangli aphi ke diya chohan nangkok lo ke. Lapen kedamtang arni theklonglo inut apherangke aphan CEM Tuliram Ronghang mata kangche. Lahelo ma BJP atum a-ot lo ma la. Kopi apotlo langrop ke la pherangke atum aphan seta. Lasi nelitum ahin pen lake alangtum aphan condemn lo lason. Junut dak alam pen pherangke aphan abatai batai lason kangtonver, kangthiver abang ke chokche lake. Lasi labangso ot abang ke alangtum chi-ovek nangji. La-anchot ta kalilang. Kedamtang arni theklonglo ilitum. BJP along keklemdun abangphu si, IT cell along keklemdun abangphu si, inut amonit aphan ilitum APHLC, IT cell aphan si ingcham pu kipu. Lasi lahelo ma BJP a-ot lo ma? Tangte rat kosonsi aning kangsam lang. Lasi lason junut dak alam pensi nangtum BJP angbong ke training kechipi ma? BJP atum akam ke lasonsi klem nangji pu tang nangtum kachipingkhat ma? Lasi lapuson asai langno abang ke ington melo. Lalo. Lapen number kethom abang lahelo. Kedamtang tarik 20 APHLC pen mega rally dolo. Halabangso mega rally ahut nelitum APHLC klem rapet asongjapo atum aphan, itum a-candidate akehai J I Kathar aphan kaprotect dunji aphan, alangli adung arai kopine lam thanbom ahut sitame, dambom ahut sitame, kopine akenang dokok tahai pu aphansi nelitum chingki chethansi alangtum ning arong chen pen alangli dung guard ahisap ason athak dodunlo. Bonta APHLC along IT cell atum photo abang upload pam, ekdom uthai pame pamesi, screenshot en pame pamesi, alanglitum aphan ka-condemn, kapatherak. Vo kejor atum chot bo. Langtha yo Rongkhelan asor kalima. Lapuson kiputot abang ke chokche. Lake therak meme alam. Alanglitum ta bang bang ason sakuri klemlong pen keplang standard kedoji aphan alangtum ning hanglo mene. Seta alangtum sai jokje. Lapuson akam ta alangtum klem nangkoklo. Sitame ihi pen langdam pulote, vo-ok kejor, han kejor ke lake kaheno asai kali lake, kemesen akam lake. Ha? Sitame alanglitum lapuson alanglitum aphan condemn kiputot kepatherak abang ke lake Karbi Anglong arat ta lake ningduklo lake. Lasi la-anchot ta kalilang, MP, di ex MP Horen Sing Bey, alangli mata kedamtang arni ladak Amarsing Tisso akehai aphan candidate welcome ahut rat athengno si kaningje. Langtha jo. Ok chijor atum aphansi security kechibipon. Ha? Ekdom suit boot, chosma chethon pamesi J I Kathar alongsi karjap dun. Are, alanglitum suit boot kachingthangji aphan a-ot ave ma? Lake plang atum henlo ma lahai suit boot kachingthang nangji? Han kachijor atum, vo-ok kachijor atum, lason kachingthangji, mesen asoi ape ri kachingthangji aphan a-ot ave ma? Ha? Alanglitum aphan lapu chosma ta kachikup aphan ta puset lang. Lake inut a-MP lo. Lasi lapuson a-ot langno alam pen kaningje abang ke Horen Sing Bey akehai aphan tame nelitum ahin pen condemn lo. Mo non aphi lapuson ke kaningjeji detji aphansi nangchoningri pon thulo. Rat ahongjai along thalang. Ahokpet alam abang ke, jongsi Horen Sing Bey aphan jongsi BJP along non ason mei meeting along ponver pen lam pathanver pulote, BJP party ke ta rempo lake itum chinilo. Seta kerem ta ke, abisi lo non kerem thuji alangli pen ajok. Vote abang ke minus pu lake, minus pi khangjang lo lake. Parnisi a-meeting along alangli lapuson alam keni pen apot han kachijor atum, vo-ok kachijor atum, phak-ok kachijor atum, bi-ok kachijor atum anta aning dukpikpaklo pusi nelitum aphan birta nangpale. Nelitum aphan lapuson nangkelang rop abang ke nelitum ta ning duklo lasi. Lasi kevangthuji arni ke alangtum aphan asap ta chedon unde pusi alangtum ningje. Langtha. Lasi lapuson alangli lam kaningje abang ke rat athengno kedukdet aphan kelang rop pen lam kaningje abang ke chokche ington nangji. Mesen lam ningje non he. Karbi Anglong pachingthurji aphan kosonsi non kevangthuji arni kam keklemji ma? Nelitum ke lasonsi kemang lo, do vision ke ason lo. Lahai alam le rat aphan than un he. Rat ta ning sami ke. Non ke alangtum vision alam, keklem kedamji alam chethan thesi, la J I Kathar akehai abang ke sorsaji aphan, hala vo-ok kachijor atum aphan kiputotji aphansi alanglitum aphan kipu rong abang ke. Lason speech abang ke pi rong ke lake inut a-politician speech kali lake. Chokche lake. Lasi lapuson ke alangtum klemkledet nangji. Pen alangtum ahin pen do pulote arju tame. Lapen ko neli ning tulang. La non la Roelson Ronghang akehai, kalitang Roelson Ronghang aphan apran karmudet ke nelitum chini ateng pulote, la komane Bongo Sena atum, RSS atum si lake kam keklem pusi nelitum ke mathadap. La Karbi hian angbong, Inglong hian angbong pacharvoji aphan kam keklemji aphansi keklem ma pusi nelitum ke honde dam. Lasi ilitum kadokave ta chini nangji. La non MP election aphrang aphrang lapuson suluk sudak atum mon pajapver titi dodo. Lasi ilitum Inglong akhei an kachere pen do nangji. Lasi non sitame pul thuli thotlo. Roelson Ronghang alangliphan ahemtun aphan justice pivek nangji lake. Pipe pulote lake alangli non kalitang Roelson Ronghang akarjong sitame aning ta ingsamselo. Lahelo. Karju ason do bata arju tame. Roelson aphan, komane aphan kareng le, Bongo Sena atum si karmu si, itu apa ya? Itu ma. Akoi pi mane itum hondelo. Bongo Sena kate RSS akam pusi itum hondelo. Lasi itum theklonglo ke di. Bongo Sena alam vangjuilo non ke. Kedamtang arni ahut J I Kathar akehai pen Bongo Sena alam kaningje pute ingnek choi tete. Sa kedamtang arni ke bang chepaklang dak ke di. Ningkan 42 an nangchoklo ke di. Ha Kolkata pensi kevang bo, secretary ke. Dei. Alangtum chepaklang daklo. Lasi J I Kathar angho pen kopisi kebar ma. Lake alangli kachini peme pen kethek pensi alangli ke kaningje, kaningje thap kali. Pini alangli kopisi kaningje ma pini nangchekok lap, itum theklonglo. Lasi Bongo Sena atum, RSS atum, itum inglong akhei angbong pen kepacharvoji aphan non pen kali aphrang pen kam klempiklo. Lasi non sitame Karlitang Rovelson Ronghang aphan sitame Bongo Sena atum si keklem pusi nelitum ke honde dam. Sai sela mo jingtung. Non kini ke porang le lok mati di. Lasi Rovelson Ronghang aphan karbudet kalang bikin rem de ke. Vote longledet na laso chikri ajok tolong di matha dam. Lake alanglitum matha nangji. Nelitum chinilo lake. La BJP atum ke la kichi kibe aso mang chinghonpik latum ke. Kachinghon ta kaprek kali, la alangtum haivir nangji pu aphan. Anghoi dover nangji pu aphan. Lasi amuhet neli ningjelo ke dei. Politics kepathu pu amat, politics along klem pu amat. Akhei adet virdet a politics ke klem nangne. Pini alanglitum lapuson keklem ke lake nelitum ke 100% pu nangkokpo. Alanglitum a vote bank aphansi pini arni anta la Bongo Sena aphan ta pu ahidetlo. Lapen ke la RSS aphan ta me atum chidan ahidetlo. Pini klangdaklo ke ante Bongo Sena do pu ke klangdaklo ke. Lasi alangtum vote bank lo ke, vote bank selam lo ke. Oh, kedamtang halo PGR, VGR along ta pusi eviction sidetlo. Ada kaprek kalilo atum, a vote bank selam lo sitame itum chinine nangji. Politics kepathu pu amat alongle ta chepavirdet, politics kepathu pu amat akhei chepavirdet. Lake politics kethek kali, lake kilu akam si keklem lake. Lasi non an ke nelitum ketheklong ke lake kilu politics lok sa kepathu la non Team Karbi Anglong atum ke. Lasi Karbi Anglong arat ta chinine, non adihu MP kilik ahut ke ilitum kechoklim abangphu aphan, apun achak kechok abangphu aphansi itum ingvaivek nangji. Itum adet longri kerai krimi aphan, itum akhei kejokverji aphan. Lalo. Do. Isi lamar jingtung thela. Non la Rovelson Ronghang kalang tumi thang party binong lo bedi. La update pu office ta betul non ata lamthe si pachon di. Thela ili public tu khala tu kosi raikom pithek lo bang. Langdetnon, la inut BJP alongsi keklemlo alangli. Yuva Morcha along secretary lo. Ta pini arni an sita latum chesong dutpo itum theklongle ke. Lasi la inutvet aphan alangtum justice palong pithekthe ba chesong haihe pute Karbi Anglong angkangpi aphan kosonsi latum chesong pithekpo. Lasi amuhet neli ningjelo ke. ST Morcha along kedo inglong akhei an. Lapen ABVP along kedo inglong akhei an. Adi soijang an. Lapen ke la Yuva Morcha along kedo. Oh, inglong akhei an. Nangtum a politics, a party chepathe non. Nonke akhei virdetpo. Pini ason son alangtum arjap pak nangpo, thur pak nangpo, chesong nangpo ke alangtum. Protest do nangpo ke. Te ipolo che protest ahidet. Namuhet neli ningjelo, la non Karlitang Rovelson Ronghang alangli ghotona chot hule alangtum kangsamri le poli. Kedamtang PGR VGR alam kehut alangtum ingsamri. Hadak Arleng atum si areng isur kente. People atum ingsamri lamthe si bak chepaklang pe. Paklangkle. Chesong pe, chesong si. Anta hadak ke kesung kepho ahut. La PGR VGR along Arleng atum ke kesung kepho ahut. Nelitum APHLC member ma kali. Sita nelitum people si chesongdunlo. Ha kecheng kejut an nelitum chesongdun people lo. Athe nelitum chinghon do khei penak mati. Itum akhei penak ke. Lasi APHLC atum ke ningje daklo. Politics le kepathe kali, khei lapen longri aphansi kepathe. Lasi pini arni nelitum nahok le itum akhei atum kesung along ke nelitum arjapdun thebi. Lahelo.